Le désir est le thème retenu au niveau national pour ce 23e printemps des poètes qui se tiendra cette année du 13 au 23 mars. Lorsqu'on parle de désir, on pense immédiatement au désir amoureux, charnel, le désir de l'autre. Mais le désir revêt tant de réalités différentes. Pour moi, il fait avant tout appel à l'envie de vivre, de créer, de renaître chaque jour, d'être qui nous sommes ou de devenir qui nous voulons être. Sans désir, on ne vit pas, on ne vit plus. Notre vie s'enracine aussi souvent dans un lieu, un pays, en l'occurrence la Moselle Est. La Moselle Est est une terre aux frontières changeantes, une terre de lisière, où les deux pays, la France et l'Allemagne, se touchent, se mêlent, se bordent, où les gens se connaissent et se mêlent également. Une terre de migration, riche, généreuse, convoitée, meurtrie, où les conflits entre ces deux pays limitrophes ont valu à nos aïeux de changer 5 fois de nationalité en 75 ans, entre 1870 et 1945. Ces événements ont forgé une identité riche, ouverte, mouvante. Das ist unser Land. Un pays. Une langue, la nôtre depuis Charlemagne, le plat, cette langue qui fut mienne avant le français, appris seulement à l'âge de 5 ans, à l'école maternelle. Être loin de cette terre, l'histoire y a souvent contribué de manière violente, avec par exemple l'évacuation en 1939, être loin de cette terre, c'est cultiver le désir, l'envie de la retrouver, de se fondre dans cette identité. On parle parfois de Heimweh également. Pour illustrer cette identité-là, ce désir qui nous anime, je voudrais vous lire un poème qui s'intitule « Was sie mir denn verliebt ». Je l'ai écrit il y a plus de 10 ans. Il a trait à l'épisode douloureux, tragique dans notre histoire, des malgré nous, ces jeunes gens de nos villages, incorporés de force dans l'armée allemande durant le 2e conflit mondial. Ces jeunes ont été pour beaucoup tués, certains ont disparu sur le front de l'Est. Was sie mir denn verliebt? Was sie mir denn verliebt? War nicht von he und nicht von drive? War nie auf der richtig sit? War immer so bisschen de swische? Zwischen Rhein und Mosel war unser Land. Wie so armer Vogel, verloren zwischen 2 Kulturen, 2 Sprachen, 2 Länder, so art Niemandsland zwischen Victor Hugo und Goethe. Unser Sprach war nie richtig, die war immer ein Griech zu spät. Wär die Geschichte nicht so tragisch, käme mir im Traum das Kasperletheater als Rom. Ja. Was waren wir verliebt? Auf der Straße haben sie uns geschickt, ohne Fee, mit dem Geringste, in die Charente, auf Mont-Solimine, dort bliebste. Was für Schicksal, was für Sitte? 40, Srikum ins Dorf, was willste? Bei uns daheim, wenn er besitzt, war's noch am liebste. Der Sturm war aber noch voran uns. Nickel, Schong, Erwin oder Ernest haben noch geherrscht. Von Spichere, Alstinge oder sonst waren noch her. 18 oder 20 waren noch alt. Kumpel von der Klasse fast all. Man waren kein Helden, waren kein Närre. Nur ein paar lebensfrohe Buben. Später,
wer möchte rinnen oder auf der Grube. Vielleicht schlossen oder an der Blur. Bestimmt fänden wir ein nettes Mädel da. Das hat uns lieb gehabt. Kinder hätten wir. Das haben wir gewillt. Das haben wir geträumt. Wir, Kumpel von der Klasse. Die einen haben uns vergessen. Die anderen haben uns geholt. Wehrpflicht hat es geherrscht. Auf der russischen Front war die Reise. Wir waren keine Helden. Waren keine Narren. Nur ein paar lebensfrohe Buben von da. Ihr Kinder, ihr herrscht jetzt Nicolas, Jean oder Ernest. Vergesst uns nicht. Denkt an die Dornesit. Erinnert euch, was mir Lied von da, mir Junge von da. Erinnert euch, was mir malgré nous erlebt haben. Oui, l'Europe est là. Vous vous appelez Jean, Ernest ou Nicolas. Ne nous oubliez pas. Rappelez-vous ce que nous, gens d'ici, jeunes d'ici, rappelez-vous ce que, malgré nous, nous avons été. Rappelez-vous ce que, malgré nous, nous avons vécu. La meilleure façon de ne plus revivre ces conflits franco-allemands extrêmement meurtriers, très traumatisants, c'est non seulement de se réconcilier, mais surtout de cultiver encore et encore et encore l'amitié franco-allemande, ce que nous faisons maintenant depuis plus de 60 ans. Pour illustrer ces relations d'amitié, j'ai choisi un texte plus léger, écrit en plate sarrois, en 1960 par Fritz Schneider à l'occasion de l'ouverture du jardin franco-allemand de Sarrebruck. Il s'intitule « De Michel Onesmarianche, grand amour ». L'histoire d'amour entre ces deux-là, c'est bien évidemment celle de nos deux pays. « De Michel Onesmarianche, grand amour » erschienen zur Eröffnung der deutsch-französischen Gartenschau in Saarbrücken 1960. Es wundert heitze das doch manche, dass alleweil, galant und schlau, de Michel und es Marianche sich treffe auf de Gardeschau. Die zwei han sich in frühere Zeiten gehörig als die Köpfe schla. Sie konnte sich partout nicht leiden, weil jedes Grimmel wedig war. E Weile gehen sie schön zusammen, sie hängte Michel in den Arm und er sagt ganz galant, Madame, vous hanne großer Franzé Charme. Wie hat doch in de frühere Jore der Krach mit uns bloß angefangen? Da saht ganz leis die Tricolore, du bist mir in de Garde gang. Doch will Michel de Balaver jetzt gar nicht in de Kuppenin. Drum saht er einfach, aber, du warst jo a in meinem drin. Sie tut sein Arm ein bisschen tricke und guckt nuff zu seiner Läng und saht im Blickfeld von Sabrige, chacun bleibt jetzt in sein Chardin. So stehen sie am Rondel mit Rose und sind so ähnlich wie noch nie. Sie pischpert, Michel, lass uns cause, au diable mit la Pruderie. Mir waren bis zu unserem Schade, geh, lass uns wieder ähnlich sein. Ich geh annehme in dein Garde und du gehst nicht in meiner Nin. Da nimmt Michel sich zusammen und sagt zu ihr, ach,
Ma chérie. Pardon, ich wollte sagen, Madame. Je suis so glücklich wie noch nie. Wir wollen nie mehr uns verschwaden. Die Zeiten sind komplett vorbei. Wir haben ja jetzt eine schöne Garde und der gehört uns alle zwei. Da hat sich's Marianche heimlich an Michel an den Hals gehängt. Du bist ja gar nicht grob und dämlich. Das hätte ich früher nie gedacht. Ach, guck, la Lune, die Mond mit Sichel. La guerre ist jetzt bei uns rum. Oh, cher ami, mein guter Michel, was war mir doch früher dumm.